Ogongorwa gusiole gose Chinsa muchinde ebene supermarket otagitekoreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitali chisalon ebene kinyonzi electronics shops obusombi gwika chi event ao unabono elia catering egatie chinde twakere esimirero wetera asinamba 0741499726 gose 0704765412 wigo nabukututalira asichabizi cheto imiyo muchomusongo asamagacho auru towers mirongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengia Kenya Women kinya obunchi libwa na Getembe TV lero Getembe Television Network Ekeonga kema magusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igeko kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwigira Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwigira Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwigira bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwige dibali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwige dibali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwige dibali Hairdressing wigo mbwate Fashion Design mkwige dibali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbwate course ya Driving kuchi asibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samariata na ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomia abana chi courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali yakirido kuruka government scholarship ekyabana bago apply ekikero omwana ole school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mbungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkanyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi ni gutrasi kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyorero bumanyi ubumurabo konye asubugima obumakiaya. Magaroba engia nando mwanchumu ligerelia karibu asentunda yende ase Ekeonga Chinsa Inye elionkomanye amaya ase nchira ereyo boikirano gerego tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook, YouTube na bego TikTok na Getembe TV elio ogendere kuyanyorera onse una agendere tegwateka Vanessa Nyakundi korugalia ase nsemo yebimanyererio nereto kubwaterana na inchengo kwa yaletera nigonkuru kwa Ruth Kemunto kolinda negatia yali na kwaliganirie ase Ekeonga Chinsa Inye obotukobwa lero.
obere bw'omusaawo y'omu gutuuka kongenteire emeteime ime ya Butoli Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South. Ntomanyetie bikora byaya kurwashakanwete kiagera kuitibwo ngare na aiga Butoli. Abo bisaba banyanyimbo ba DCI nigo babekiri byara borokigwa batano na batatu kurwase skuru y'abanyaruka ya utumishi au bakagere kwebwaterana nege kolekyo gusamba enyomba y'uburaro yeskuru yo. The Directorate of Criminal Investigations is currently holding and questioning 8 learners who are persons of interest in this investigation. Serikali gochikuaga cheke Rwanda kyosibya mafuta aiga sense ya Kenya otebiro muraibwense ya Kenya. That to stop this constant disruption that comes as a result of fuel, we are going to build our own refinery in this region. Wanchumu rigereria Ekeonga Chinsa nyani gatogo chakana roboti ruo ichania aso musao ya mubu miaka yigatwa umanyikante muna dio Kenya baro ni gatoka kangenteire emetime ase Chinsa mogose ase award ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South asa abanyakenyoro baba bakuboka na komonyora kale emetime gasiretie obugima bwaye muri gito dipon asanya ni gagutuchakirie Ekeonga Chinsa nye ase nchira yoboikirano. Ekore kyo guichania imeye kenyero kia Butoli ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South chinga kihe mubere bw'omusao yomo aselieta diu kibunde nyabaro oyuotoka kangenteire ime asemete mbarabare nepara obotuko bogokira rero n'abantu batamanyire musao yoigani gakorwa asekenyero gya itibo bogya kumwe bunge ya Bonchari hasekorende mubiro yoye otoka asebunge ya Bogetutu Samareda na kamiri manyeka inuna chochu kunde nyabaro nkanyiti tunumo gyakumu bana nje nara irengo wakirwe siminga taigunga yaya mumurnaro tokira nandekera dokumurigereri iganga buna tiukira lakini nturara bya ncunga morale yabidi naboka na akire bakabuna naikira na nyorire ndiuki Njenkoro kwa chomo ombati anaboka mambia kongo soka go chapara umwana ataragende skuru ngoro mugati ya irane guchinka narora chipikipiki tenene nsa oyotirane pikipiki na mugori ngigera arenga kibono y'abantu bali baraliga abana nkoiro barenge skuru babogoretie nanyora nga bagonte byanga omuntu naraiga o sibire ne chingori obekira somote okwete anje natirimbo kabaka nacha nanyora maene omuntu nasibira chingori nachikumurige naro atimo manyeti nanje namanye chifu yane gusangana mu murumu abo ni gakwerera nigo baumiranete omwali olitukuye igoro nanyore tukoboka sengenje yomoroso negasi kaboka saina kasoka ngamonyoro ikaranste mama isikoli gogondireriro kanyoro ikaransete tukakwana nere kamubori ngakiaganta embiare nini kasoka ngamutiga isiko nkagenda nandego ikabona mambiga buna nanyorire simye yunga osirire asenchi kumacho gokagerwa musayo igabwe emyaka 25 ni gamanyire buno mwakie puru okay ere tutebege ndabwate munabona mangane puru ngwakale gekekenge ono doubts no chiko rwaburi olinga nkiao koleke yagaronyora chiweso akeburu ago nyora gutuka nkaryoka kasi ere tabwati ebibigi agoraru ndiri marimo abanyakenyero bense meyonigo bagikeria ebikora binga binebiga abantu kurusibwa moyo aseboigo amate yaganiri aboene kurwase serikali maega yo guchakyo butuki gekora muneke nkerie kiya eko gara arushirie kenyoleke ngao bagote abanitibo intwe abanyakenyoro gente kenkeri kworokie kisambe kiya ntomanyetie bikora byaya kurwashakanwete kiagera kuitibwo ngare na aiga Butoli ege serikali basi ari no guchunguza egera manyobo ene bwayenga tumanyanga ngikiamuria tokasirete abanyimbo begitasini kyanyanchwa ba DCI nigo bairo mubiro yoye maseyemo wikasenkendu ya Kisii teaching and referral chingaki obotuki bwachakire
kuroiga sekenyero kia botori ward ya Kitutu Central lianenkoro kwa Dipon asanya Mbiya mono sana togo tigana nayo kubwatikana no mubasukano mubebwo muliro oyobete gukolekana ase skuru ya utumishi ime ya Gilgil ime county ya Nakuru oyobete gukwirira aborokiwa 15 no mugusiria amagimabo na bande kugendera kurwanira amagimabo ase Chinyagitari nigobono muwaziri bwechisemi umuske Julius Migoso gamba abereka weso kritikuli lero boigo na kurwa roboti rwabene kubwatikana no butuki obwo bogenderete kolekana ukona nigo abereka gotebabuna wikera bono nigo aborokiwa 5 na 3 babeire bakobeko byara abo bakageire kwebwatirania aso gukora ekebekyo kyo gusamba enyumba y'oboraro ase skuru eyo ya utumishi ase boigo abereka gotebabuna nigo eserikali na boigo abanyanyimbo bagendete gukora obutuki bwime elikwena kibuna bonsi abo babete bagwikirania egekolekyo ngo imukirigo bale getambukiro egetindikeli chiko. Preliminary investigations have established the following. Number 1, the tragic fire was an act of arson. The Directorate of Criminal Investigations is currently holding and questioning 8 learners who are persons of interest in this investigation. The investigation will ascertain the individual roles in the planning and execution of this heinous act. Those found culpable will be charged in accordance with the provisions of the Penal Code and other relevant laws. We have indications that they will be presented to court as early as Tuesday next week. Number 2, the school did not adhere to the safety requirements as stipulated in the school safety manual and the basic education regulations. In particular, there was congestion in the dormitory and one exit door was locked contrary to the prescribed safety requirements. Number 3, 2 teachers were informed of this planned unrest by a section of Form 3 learners. However, these teachers did not take appropriate action before the arson, despite having been informed of this incident beforehand. Consequently, and in view of the foregoing findings, we have taken the following actions. Number 1, the Board of Management of Tumishi Girls Academy has been dissolved for failing to ensure compliance with the school safety manual and the basic education regulations. Number 2, the Teacher Service Commission has been appraised of these findings and is taking appropriate and immediate disciplinary action against the principal for failing to ensure compliance with the school safety manual and basic education regulations. And the teachers who failed to take action despite having been informed of the planned unrest will also be subjected to disciplinary proceedings by the Teachers Service Commission. Number 3, investigations are ongoing to establish other aspects of negligence on the part of the officers from the Ministry of Education and the Teachers Service Commission. Togo tigana na yumanchumu ligiriria abasaye nigo babiri bakwegwa obosemi gutaitaba gutumikwa bobe amana bana siasa anonye nase emitandao gukona kurwa ase bunge ya Borabu menye county ya Nyamira nigo babiri bakorokia ogutagokiwa kwabo kubwatikana nukuratera kwa magendero oko babiri bagotebabuna no gwetera abarai abo babete bakubachora obale ase cyabisibono ase babuliri abasaye kwegwa libagalitangani wetera ase barabugweso kia subunge na kubwata chikura elio guchenchia oburai obule ase abisibono muri getopoleka pokara no roboturu asobwime ijinga kiri lya gisiasa ligendete gukinemenyense ya Kenya egati y'abasaira nene kuri asebunga ya Borabu nigo besokire kwereme chando yoburai obube eyo abanenchi bagendete gwetera asebono. Unabona sisi alimate amangana agara makongu sana. Unabona sisi it has a productive of agricultural. Unabona abananchi bakonya amavera kera bako kabakura shombe cyabo kera bakonya ire chiro okanyora ligori lirike sana. Esise igere nene lakini magendro tayo.
unabono chipare chisaregete unabono abantu abake mbali kanyora amabaga yo kwenda chitifeti basaba igani go baganiria monchiri gokorwa asoborai yitwatebiringa abasaya bese kwegoribaga asoborai nigo barakorebuya elio banyariko bakoreta amagenderero yinto airo koboko uyo kabero mu council mu kurasa matuka maiga council mu kaya bura boro chenisi goto na yamba kora mangana maya asokurwanira wananchi na ndio watu abantu nabo babwata mararo na wala konya Kenya kosa number 1 basa ko chance yoko banga na babarai mbabwate chinguru cyo komnyoka irinde kero montanya wekere chance because you have so many youths outside there bakorera bagochandika because gasi ya youth sai abantu abane bagotobeka maega rinto nyako bakereri ogi ekere ebinte bigocha banyara ko bakoragera boka iga abantu aminto era ndia basabika babeima asinga cyo kubwaterana na ekere to nyako to kubwaterana weke gasi yanyara ko bageko bengia na abasa mbabwate chinguru na there teachable na mbabwate some skills chitekere ko bachi ko bekwase on platform iga abantu aminto tiatonya ko batoko abasae kipa ombele obugambi bwense obugambi bwabasae tigabo bosoime egere bonyare bokoreta change bonyore bokoreta obuyachi bonzi bonyare bokoreta obuikerenu nandi bonyare bokoreta change moso asa abantu abakena abantu bonzi bak asinse mugende ni kabasaye bagendere ko bagotogigwa nako boli kwene kimwanko babale asumustari ubuso kwene kubwata chikura udechire yamo erakora monchili yajiga ase oborahi engweni kareche abasaye bono ege banyare bako bakadi abali babwatire bayimisa abande babwata chikadi cyo wake kura elinde tora to borahi obuyase nse eto ya Kenya kubwa mono korwase omorogongo retu rwa Kisii tobwatesie oyo minto Fred Matia aso gotebe kene abasaba ke na ubangire kubwata chikura tababwata chikura so bonge nerio twa chochora abarayi bajo tokonya anya inje kubwata chikura yona tira kwa biyo mboza abasaba ke bwata chikura tubwatirane tochora bagambia baya omwero yeni go bosima bugende tukubwata ko cyasaba sahe utatumekwa munaba na siasa bobe ase mitandao na barayi kaliapo nigo baseme ko bakonya basaba iga kwegendereria abarayi mbale bagotumeke vijana bobe asobo gunisimu elinde kwa go sensiringi 100 siringi 50 kwara mu murayonde nare ko imise vijana nga ndo tumekwa korende to tumekwa senjerengia emie yo emurayi getare gokwa onanga kwa mota yakorigeri opportunity asegete ekogera nayo nyore kende gegokokonya di elinde tore to morembe igonare gusaba nenda barayi bali bagotumeke vijana asenjerembe batige totware tokora chikampeni no morembe elinde nali ense yaitera aske motu inko report rigitasini cyo wonjete kya Getembe kuriga imeye bunge ya Burabu county ya Nyamira inche konkuruko polycap okara Biamono sana umuriketo Polycarp Okara togo sukabo chigo cyase orobo tirunde abananchi au bagotumeka para ya Sirunga Marindi na boigo kya mabundu nigo babeire bagweso kya na korokya omogokobo kobwatikana na korosi wowe paleyo ekurwa Chinsa mocha Sirunga woika mabundu ase babeire bagotebabuna nigo nyabeire etari gweteka asegeka Getembe gukwana litukulelero nigo boigo babeire bakwiraniribya kucyase serikali ya county ya Nyamira asomukia wokogendera korosia epaleyo asebona batebire anane abalimi bekemeliye chaye nigo barachigwikia nonyene chaye yabo asetundu bali asenchara yobororo batari gotwara mu chando ndi bwensi umuriketo Fatgade Gisemba na roboturu hasowikira abamenyi abo bagutumeke para ekorwa Sirunga Marindi wika mabundu egotoke wodi ya Bugichora mbarine kibakogokera maega yokorosi gwa kwepare yiga eyo yaberege kubachanda enga Getembe kutubikire bya tokogete kurumeito ande togotabanya sawo nagendere okaraki kutubikira makarabati na togenda ko twa moyo yuna nigi samurwanire gisemo cyose akini ngaki ya maega kalemiru makarabati ata ikobe ko machaira na para anache para akibone round yeje para nero serious standard diamono nandu to anyorera niriera si to anyorera bes tobere to chandeka rastingi ma pare njara weteka pare arenge ekutogete mari bakorere pare nonye biashara bikabe bikongo abantu bare ko gende chiro ebare wa transforme komo abantu
chipikipiki bakachandika muno katika sinara kukoleta makosa kidogo akaruga tiari kuchagara malindi kujimati kanga makara byabekire ati komentari yabo ya mabundu aiga abamenya aba ebakwanire biria epari yiga erache kubakonya igento boigo bagendrete gwakabuya guchaswa mubunge o West Mugirango omoske Steven Mogaka ase okubainyora kurugutu isikemosi nkano ga igasirunga no turi paraga igatokunya kuirigeria makarabati ngutu chandale chama cha terema lakini bono ncengo te yumu chumba okorire gasingi egento bono komotebia chatuma babura batuigurire igasirunga makarabati narorari amakuru na atijete taigogiti nande tutam nande gente kama geto sumbwete nekonde stima atokone stima bongo kinyoro kiasironga bundo ngero kike to sinyire se to kororere kitaya mburu kumagire kiabuga bone no asironga gaiga twagokire koroserwa ipara omuchando bono tubwata maga ebintu abana bakoreta barutanjira abono ntobe tukulinda buya no ni ntu abana inchi tobe chimonita tulinde twakire umuchumba ikisiki banye pare yere ndosana tugwakira asibane kira tokwende tundu bali bono toroseri pakana ni tundu bali bikarabati twamwera nambi yapano agenderere nandi tamtuno eruro ase enkwana yaye gwetira senchira yesimi omubunge Steven Mogaka nigo akwanira yaiga igoro ya magendero yechipara bona aroberetie imeye bunge eyiga arabono iga kiabosamaru ward ange kionsi kiakolire kova improved kirikire type C ono iga chipara chigendrete korosi kwa ni chiabuki chora ward sabira mavira ase ipara ya miruka kogenda gitari kogenda nyakenimo ipare jinero chwiki chitaraira ivere nero ngwanswere ekeroto gukuna mabono bokora chipara chintikali chire ase ward ya Nyamaya ekeroto ganyete umu president aicho mwerumuti nyoyo otoanseria chipara chiri chila atoete chire ange 50 kilometers kubotekana no wikiranirwa kwa magendera yaiga nigo bono abamenya aba barireira yogocha kumubwatesia Mogaka ase kirogeke kyobubunge bwa West Mugirango ndio mheshimiwa mbia muno ase promise ya Ruth promise yo kerekirana atotetie pare nebo tukobe kwa batamat. In fact, this was last month. Karatu teberi tole sirongaria. Still, ntoga nyete promise yeye. Na dento maete nani kirani. Sama tukaya office. Padu na dento ganda toko na watakoru kuchora. Mnanga ki mheshimiwa ntuta. Ingo ripota Getembe koraiga se wote ya Bugichora yego toke meye bunge ya West Mugirango County ya Nyamira. Inje Fatigad Yesemba. Biamono sana mwanchomo rigereria robotirwe Fatgard Gisemba na rogotoira somotimo komoke Ekeonga Chinsa Inye kulenda se kagetari Getembe ngoira nande elio ngendera gukumanya tobasa guskale gendera kurigereria ETV yago ya Getembe. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwigedi bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwigedi bali Hairdressing wigo mbwate Fashion Design mkwigedi bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi
principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomia abana courses cy'ububundi asa mangane school fees serikali njayira netinse nekero umwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo umwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibase kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyorale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi nigutara kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyorero bumanyi ubumurabo konye asubugima bumakiaya. Inye kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch ose emisangerekano ya siasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye ci road show cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liri ya kigima eyo licunjukire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata ci DJ Janjere ci MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito Chinsema abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera se namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Karibu na ndo mwanchumu ligereria eliongendera gokomanya ayutu abereto gokwariganiria abasaye ni gobono base migwe banyari kuba bakwebwaterania amone chikosi cha maboko eli kwelika asemiramo anane eli gochikwegendereria asamagimabo alebosio okwana litukulia lero nigo bakora omusangirikano ase bonge ya bonchali ase babire bagosemiwa igoro yobu yabwe chikosi cha maboko ase boigo babire bakwegerigwa muna barachikwegendereria asamatukali wetera aso kwelika baruboka abanyene umuriketo dipanasanya na roboti ruwa aso boime hauna wivu tafadhali sema amen. Amaegelio asabasae anena se chikosi chobubundi ningana yogosemeria lyo kwenyonera emiremo aso kwelika ababwatani ba madiva CBO bakubwatarana n'ekyombe gya Shofco nigo baigora litukulia lero omurubuli gauchia sabasae asokonyora amaigeria busa batari wakanira Tekoro Pelina Kemunto Moranga founder ye CBA ya Madiva Community Based Organization twanyechagete mwaka 2022 no mwako gatano tugochokora lero gotoregega asing incho to empower community
togo fundisha abangina baswati abake bali banywomire na bali batanywomire n'abasae bomanyi bogokora ebintu biri okunyara gukora n'amagoko. Asa Marieta Nkuruku Freedom Duso ninche youth representative kurugusi and Linda Mwananchi as a SG ena chirero iga ku witness yegente kenene sana inbonchari umuchando itobuna abasae has been ngakitoko nyora chigasi na kitoko nyora form of employment bano kwafundisha tore igoro yo komina nde basae mbara bali bagufundisha kugingera ekitogo koreke freely nturgo charge anything igotogo koreke gokonye community yeito asengencho abantu abange mbabwati gasi abantu abange mbabwati style bagwitenenera gati y'abasae baikirana asomurobulyo yuni go bagokera na goteba nigo barachikokonyeka anana sokwelika ku David Asiago jeno mwanafunzi kwa kurweke nyoreke nwete buyabona madiva jitaba collaborate na Shofco otoretera obo chisemie chiga nje trained as a medical engineering inkorete course yani but apart from that mbuya mono asesho ko batoretera tekere konyore course yo konkoretoro besa katugonyete yo kolikwe serikali gusangana bagwatani ba Shofco nigo bateba ekirenga kyabe kenene no gusigita chisemi igotogo korega singenjo tumanyetenga SME nere igentu kiengenjo orakonye umuntu yani eri bagateba nga bikoko ngensu koranje nyigeli bunankuru bensu elinde burumu bumuntu bokonyeke. So we have what we call a full-time life transformation. Gusangano mutenerio madiva CBO Helena Kwamboka igare rabuna onde bwensi orachigwetera emerobili yuni go baranyoli certificate. Doing this with the help of Shofco, we're going to make sure that our students mbabwate nkonyora bali certificate ebisero byabo so that bana nonis program chichacha cyabanyota ebakugosabe certificate egera bakoegasi banongo chitoreko bakonya towatera na Shofco tokonya banyore chi certificate. Best student bale bawo chiko best students ngochi bale kurwe namba gete bale bawo chiko kora VIP babe empowered bachiko chaka ebiashara byabo with the help of Shofco. Omolyo yabarai nigo babuli bwesokya no gusiremera bulinga bune yega bunenchira yamo. This is why abantu buna chi youth toko soka twateba we want better. These people are doing better. Egente kitokori kitogoteba na kieke bakorire rero. They are empowering youth banyore enchira chichi skill, hands-on skills and after that is directly impacting self-employment yechi youth cheto. Tadi kitotogeze. And that has been our problem korulinda Mwananchi and everybody else okuwa na korusuko gari. Ona baraibande bonzi copy this. This is what we need buna Mwananchi. This is the desire of Mwananchi and these people are filling up that desire. Amen. Kurega ase bunge ya Bonchari kaunti ya Kisii yanegongoro kwa Dipon Asanya. Biamono sana ekero togo tigana na yuma nchumu ligiriria na gusuka bosyo ekero bono amaberera gesiasa agendete ko enekiwa ase Chinsemo anigo umunyakiro go monene gwikiama ya Jubilee Vincent Kemosi abeireka gwesokia na goteba buna nigo ekiama ya Jubilee kirachikwena na chiticket gochiase abarwaniriri baye ase enchera yekene na boigo obwasyo kugo kwana litukolia lero nigo boigo abeireka goteba buna nigo ekiama ya Jubilee genderete gutena imara nekero abiriga kubulia abana inchi bonsi bagenderere kubwatirana eriko ene kibuna amaberera agesiasa tariko chikogendera gukina kolenda magendero ni garaji ko ene kiwa umurikeito Fatgad Gisemba na roboti rua asowekera no toregeti twesi abantu abana babami toduki oyo Washington oyo Evans Muman twesi pinotore na ende twesi pi itore kiameke gyatupini oyo no munyakerogo gwikiama kya Jubilee ime yensi ya Kenya oyeboigo ukabeire omubunge o West Mugirango omuskethi ni St Kemosi oyo ogendrete goteba buna chingaki chobochori obonene boraike nigo abarwaniriri bonsi kurase birogo abo barigetiko chikonyora etikiti yekiama ikeiga kya Jubilee nigo umuroberio mugima orachekoba oyo bwene na boigo obwasyoku nande kwada buno munyakerogo otubiri Kenya ngima moto ndita yo bwate ticket ya Jubilee ticket yo moto bwate no yo mubweka umuske Fredo Kemo Matiani yoko riyo president nero bwate ticket ya Jubilee bweka ababonsi pipa kanweni ntega muro chema murambara ari Jubilee na ndibako ngesa sikiro ikyo botumbe kya West Mugaga Jubilee
Leo kinga kiyi tokorobera muchuchu erindagara tuminyokanina barobwo ingonyora babwatisie bako wingeria babwatisie nonye nabo omusikeke mosi nigo ayemochiria serikali eregeti anene asichira chabo egenta tebire buna nigo babeire bakung'aina abakenya anene asamagenderero ao twabatebiria umate na bura akanonyore ukamengo mbiruarite abana mabera akoreteki aruarite igo kama kodiba kama na korokuras mato tokorigererie isababu togotebenga na itutore guburai neginga gusiga asese moyamagendro na itutwiranire nyuma omusike uruke William Ruth ngacha akaigore mtisia akarete biragita kunasuka uchi ari biragita biribika rujuma bikamubwati wastige gendrete osongo maate airport ekababoigo na kitogo teberugo rai rasma tuchinji katika chama ya Jubilee sote tumekubaliana ikifika mwaka ujao tutakuwa nyuma ya Fred Okengo Matiang'i ndiye aweze kuwa rais. Shida iko Kenya hii, ndio sababu mnaona rais mstaafu akisungumza jambo moja serikali yote inapweka weekend mzima eti amezungumza mbaya. gukwana asomoyega bwebirero asekenyero kyanyaigwa imeye wodi ya township omoyego yo igaboigo oikiranwa noyo koria ekerogo kyo seneta imeye county ya Nyamira Kennedy Nyamwanda oyo ensemo yaye omochirie omoseneta oregeti ase ogutaikirania emiremo yaye buya anene yo kumureka obokoreri bwe county egenta tebire kyaberege kore Maria Chinsemo ao bunairi ya ECD ime ye county ya Nyamira Inche Nyamwanda Kennedy igondo mo deputy national treasurer Kenya National Union of Teachers bunantene niga anintene ne ekerogo kyobo senator Nyamira asomwa ko gocha igoko moranje moroche shidire Nyamira moroche mutiko tebiwa kyano omomenyete Nyamira. You know the problems we are going through as people of Nyamira. This is because omonto otenete ndogo na oversight are very weak than kunyara ko oversight this county ogo tengo mwana na ikirasi nyatara manya kusoma Kisongo. The problem is in ECD and ECD teachers are employed by the county. The county is messing up with education in this county just right from ECD. Ekeonga soalia kuno mwalimu ngobanga buyo mwalimu kale mwana kale tipitu yakano Kisongo nyomba na yoko ramadadi. Ingo reporter Getembe kurweganya igwa yegotoke meye wodi ya township west mugirange county ya Nyamira inje fatigada yesemba Bia mono sana togo tigana nayo muraibwenze ya Kenya Daktari William Ruto litukolia lero ni gaba ga kuomerana amona bateneneri gose ambassadors korwa Chinse emerongene ai ase Chinsemo au ukwana korwa ase nyumba ya bura ya State House asaba ga kuomerana na barabwo nigo abiriga kubatogia ase merememia eyuba abiriba gukora na bayogoteba nigo bono ensi ya Kenya irachikwaga cha Ekeonga kyokosibya amafuta eliko ene kibuno muchando bwa mafuta turugochikogendera kwene kiwa asa matuko alibosio so that we can use our own resources. We have some resources in this region. We have some oil in Uganda. We have some little oil in Turkana. And we have agreed as regional leaders that to stop this constant disruption that comes as a result of fuel, we are going to build our own refinery in this region. And we are going to start building that refinery this year. We have also sorted out the big problem we had with NHIF. I was very keen in following NHIF because I knew there was, an opportunity for us. Today, we have streamlined that whole sector. We had to change the law completely. We replaced the NHIF law with 5 pieces of legislation. Today, we have anchored the whole health sector properly in law. We have digitized the space to eliminate, crooks. We're still fighting. There is still, the biggest problem
that I face in that space is fraud. You know, there are people who wake up in the morning to try and game the system. They go back, they wake up the next morning, they are looking at where to game the system. So that's the biggest challenge we have, but we have cornered them. The space for gaming is shrinking. And I want to promise you that we will drive them out of town. Wanchomo ligereria narayibono korwa ase Ekeonga Chinsa nyasubutu kubwalero tugwakirembia muno ase ngenchu wanja kurigereria nabo gusanga na Getembe TV genda gutwara obutuko burubuya nabo gutware obuligereri burubuya esabato eyerengiya tomerane nande ase ngakinde ekero tuguchikonyora mangana maya muna agendrete gwateka tobwateranire amoneti mwingima kwene kikwaya nyorire ase nchera ereyo wekirano nchari gonkoro kwa Ruth Kemunto ngogotiga nobasemia wa Getembe. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Mutukale ala makweli ya bukira. Okukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kona nguruchi koya. Masega umuntu yuri ku masega ya kwete okukunkoro okuya. Okukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kona nguruchi ko akego therapy. Muntu kago therapy talibiro abantu bakorera. Yaya uyibona igaera matukaya ika ochenji kuchiense mende ngao okukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kuna ngurikiko koro karo muntu awuchikota buna koba okuru okukuya bona obwego teire kabisa igo okukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kuna ngurikiko Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Nubatakorera kundi gwensi ebenkulie kwemikutano okorere kugukwa kulie gukwinyuria kusema igende yonsi oraganye eririwe mono Getembe FM your station nero iridiuka ejubwate siginentindi na wigo ensera kirege tangaza munintwe asili gulira mabuko twakirisi migwetera sinamba 0741 499726 Getembe FM asa matangazo ana olegene. Nogani kukolerwa live streaming asa chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gosi ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijiga ao munabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige buno Getembe Television Network nero ego kwayega asili golidio gotukutira ninchwe omurikirwe masije munaba manyibaita bobale noba manyibaiguro igetibiye tibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gusiguye Kisii migwitira namba 0741499726 Yokomboli umwanone kirijane Taliga Busungu Medical Center igoba bato bukoreri aho buno mbawate pharmacy iyubata maryogo onsi mbawate lab department asbakulingolia amarwire au bato bukoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbawate bukoreri bwa oncology ukora bare dialysis mbawate emergency wing na wigo amaliga nyabuna yeguru
asiwe babwate maternity wing igati obukoreri bondo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisii, Kisumu, Migori imeyumuchiriga omusongo asamange bakeresi bigwetana se chinamba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Inye kwabiri gukorya road show track iyo bwate yugiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gesiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci road show cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liri ya kigima eryo licunjukire ligo kwana n'ekinguru nabwigo likira abantu abange nigo babwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track nabwo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obukoreri wito Chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuniji county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki obunjeli bwawe nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera se namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange ne aino munchile na nutagite ko igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go Chinsemo chinde ebe ni supermarket utagitekoreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event ao unabono elia catering egati chinde twakere esimirero wetera asinamba 0741499726